Ok, tua leh tu in ah a masa penpen in ah numeite i nopsak dan mate, sex education te i ong gen dan pen bang dan ai tam maw? Nang gen di ve leh tua pen bang style a leh? Hello, i dam kim tek hia? Tuni in ah omkhop dan tawh kisai tuni in ah sex education lamte i gen dan tuni in ah ong hawm sawn nung. In ah omkhop dan cih bel pongte mate, om hi lo in ah ei ut dandan bel hi maw? Ahi zongin ah tuni in ah sex education te i hilh dan tuni tawm kihawm sawn ni maw? Amau i ong hilh dan zong bel nam tampi tak om e maw? In ah tuni in ah ahih leh cidamna tawh kituak gentehna in ah naupai laite, tua khit tak ciangin ah ta nei nuamte i omkhop dan ding, tua khit ciangin ah numeite i nopsak dan koi dan hi deuh cih dan maw, pasalte i lunggulh koi dan hi deuh cihte gen ni in ah, hihte pen a za a za zong man lo thei ahi zongin ah a tamzaw maw, a tamzaw hi amau i kankhiatna tawh kituakte hi cih gen nuam hang. In ah pupa ngeina i cih pen bel mate mikim a tamzaw in ah i zat hi in ah, ahi zongin ah koikoi bang dan bang dan i om zongin ah ei nupa i lungkim ding bel a thupi pen maw? Ahi hangin ah pawlkhat nupate pen muh dan kibang lo e. Gentehna in ah ka lawmpa bangin ah aman hi a sensang a tuamtuam khong na en ding ah ken en kei leng mate, ama i ong ompih nop dan ah kei omkhawm nuam kei leng nupa pen kitawng thei mate, kilem lo thei ai kei leh kitelkhialhna om thei e maw? Tua hangin ah pawlkhatte pen a ngeina khat bekbek zang laih ngei lo ai cia kicimtak thei maw? Tua ahih manin ah a tuama om zel ding zong bel kithaksuahna khat ahih tak ciangah maw, kisam thei cihna hi in ah, a thupi penpen i gen nopna bel maw, kicimtakna hangah maw, ahi kei leh deihna kibat lohna hangin ah zawl leng cih dan, lungleng cih dan maw, a om loh nading mate, khat le khat kitelkhialh om loh nading ah i theih dan kibang leh cih tuni in ah ko i ka na sin uh maw, sex education te ong hilh dante maw, tua ong hawm sawn ding hi ung ei. Ok, tua leh tu in ah a masa penpen in ah numeite i nopsak dan mate, sex education te i ong gen dan pen bang dan ai tam maw? Nang gen di ve leh tua pen bang style a leh? Numeite nopsak penpen doggy style ci se le. Doggy style ci lo dang a. Ok. Kua tengin tua pen sin ngei nai vua leh, papi pawl in ciamteh pah vo maw, numeite i nopsak dan ci maw. In ah na zite uh khat vei bek hi, nupa om khawmkhawm napi, ta khawng nei nei napi in ah, tua a thut a theih a nop penpen na pen mate a feel ngei kei a leh bel papite kisam hi in ah. Ok. In tua na zite nopsak dan ding na duh leh a lim khawng e i lak dia leh hi doggy style pen maw? A lim maw? A lim. Mah hi dante pawl bel a uang lua hi lo maw? A uang lua hi lo. Hi lo ai ciang a. A lim tawm khat tawh lak ni mate. A lim in ah bek lak. A lim lak ding. A kitel dia. A lim he. Yawng pian hat pian he wa. He. A yang kitel lel te mate. No Google khawng, YouTube khawng a zong nen pah leu cin maw, doggy style ne ci leu te zong hong suak pah ding maw in hi bel. Sawt lak lo kei ni. In ah, ahi hang pen hih mun ah pen bang hiam cih leh numei pawlkhatte pen zato kah mah tawh kibang in ah, amau i a ne chet ai kei leh amau i natna khat paw e maw. Hih doggy style tawh omkhopna in ah numeite a bang hong kilang khisak hiam cih leh gentehna in ah, ta lah maw, ta thum le li nei ding in ah, Kegel exercise la bawl lo, collagen la ne lo nupi pawlkhat pen bel amah a van uh pen kikol ci mai ni maw. Tua dan tak ciangah pen hih doggy style a om tak uh tak ciangah pen numeite pen a huih uh pai thei e maw, a huih pai thei ci maw. Ko hi ka sin hi a, hih sex education ten zong a gen ngiat a, hih dan omkhop ciang pen numeite pen a huih uh hong pai thei in ah, tua pen papi pawlkhat in ah thei lo ai tak ciangah tua pen a veih khawng sakha thei e maw. Sakha thei in ah tua hangah feeling piat cih dan zong om thei e. Tua ahih manin ah hih pen tua dan a no hih style na zat zenzen uh a leh pen bel deih lo pen ai kei leh gentehna na lawmnute a huih khawng hong pai a leh tua pen veih hi lo maw, telsiam ding in ah, aw ka zi pen mate, a van pen kikol pian ta ei ci ding in ah, Kegel exercise a cih zong om e maw. Tua hi leh pen tua exercise bawl leng pen numeite i cih pen mate, bangci dan maw, in tua ciang collagen tampipi ne ding maw, collagen ka gengen kei zuak collagen bek hi tuan lo maw, marine collagen a kici ne le hang pen numeite pen i vun guai mate i sa a kolte pen kikaksak kik maw, tua hi na hih doggy style tawh omkhopna in a pen maw, numeite i kisap khat zong mate i siavuante kiang kilah kul lo a ei le ei hong kitheisak hi cih maw. Ina gen nuam hang. Ei. Ok, tua ahih leh bang hanga hih doggy style pen numeite nopsa deuh ahi a leh, a bang hang amau numeite doggy style nopsa deuh ci a leh tua i sinna bang ci a leh gen si lo le nang. Amah tua numeite i nopsakna pen thupi mahmah maw. Tua pen bang hang thupi hiam cih leh a theih huai mahmah zong hi. A tua dan ahih ziau hanga nopsa mawkmawk na hi lo e. Ina G spot ci ina G, G H E nunga G maw. Tua G, G bang ci dia a level dan sak ve a ciaptehna maw. G spot, a G spot a sukkhak cianga nop a sa ci. Tua ciamteh un maw. Papi pawl ciamteh, ok. Ok, hi na, hih G spot pen koi mun a om cih zong khat vei ciangin a, hun lem ciang gen ni hang tua bel ama khan hong pia kei ung in maw, nupa na hih man un a, na zi i G spot koi a om, na pasal i G spot koi a om cih pen no na kilawnglawng leu cin thei nute ci ziang ni mane. Ina tua hi leh hih doggy style tawh omkhopna in a bang phattuamna hong pia hiam cih leh gentehna in a, guh le tangna maw. A ciang numei kawngnate a ding khawng a hoih e maw, kawngnate a ding in a hoih in a. Hih doggy style pen numeite bekin nopsa lo in a pasalte in zong nopsa hi ci. Ahi hangin a kiciaptehna numei a tamzaw in nopsak style pen hih doggy style hi ci e. Ok. Tua zaw tuampi khat hi mah daw. Hi pen. Ya, ei zong lai a kiciamteh kei e, ka training ka na uh maw. Tua hi leh tuna a nihna bang i gen tam, bang thu, bang dan i gen tam? Nau neih dan, nau neih baih dan ci suak ve maw. Ok. Bang ci leng ta kinei baih ding. Ok. Kiteng thak bang hi leh ahi zong. Ok, tua hi leh i bang dan, bang dan desire style a i om dong a bel nau a kinei ding maw, Pasian in hong piak nak leh a kinei ding hi maw, ta pen bel ei hanciam thu a zong kinei hi kei. Ahi zongin a hih sex lamte i mate genna vua pen bel, hih amau i genna a pen bang style hiam cih leh missionary style ci se ei maw. Ina hih style a om leh hang pen nau kinei baih maw, nau kinei baih ci. Ina, a dena ka gen dan mah a tuamtuam omkhopna pan zong kinei maw, in hih dan omkhopna ina pen nau, hih numei le pasal i omkhop tak cianga pen, koi ci gen ding hi a, pasalte a i a tui a nau lung pen numeite a maw, lut baih deuh maw, pawlkhatte pen a nau, a bawtui a tawm deuh zong om e. A tawm deuh om ai cia tuate pawl pen dinsa khawng a om uh tak cianga pen haksa deuh suak ve. Hang hih missionary style a om tak cianga pen bel, nei baih deuh ina, tua missionary style i cih pen bel, i theihsa mi a tamzaw in zang ci maw, hih pen bel, za ah 80 bangin a zat hi na, pupa ngeina i cih dante hi maw, numei pen a nuai a lum ina, pasal pen a tungah om maw. Ina, nau nei nuam baih tena pen hih a kawng a maw, lukham khat maw, lukham khat na, lukham khat i koih ding maw. Ina a lim mah tawm khat lang ni maw, he, hih dan style hi maw, missionary style kici na. Nau nei nuam ten maw, gentehna na, pasalte a tui a tawm deuh ai cih dante maw, thanem deuh cih dante hih dan ina na panpih deuh cin maw, na pasalte uh pen maw, nau nei baih thei ciang numei ten tua, na kawng maw, maw, lukham khat maw, na phah ding hi uh teh ci gen nuam hang ina. Tua khit ciang ina nau nei nuamte ina maw, bang hun a om khawm ding i hiam cih leh a tom pen in leh a kithei baih pen ding ina, numeite i nin neih khit maw. Numeite a nin ong kan zawh ni 40 a cin leh ni 15 tua tegel peuhmah na pel kei maw maw. Na pel lo ding ina, zingsang lam bang zong om khawm mai ding ci maw, tua hi leh pen nau ngah baih maw. In, amah numeite nau neihna lung pen kha khat a khat vei, khat vei bek a cuai maw, a om ai tak tua pen i nin neih zawh 14, 15 mah pawlkhatte a nin neih, a ni a sau deuh cih dan om ai cia maw, tua hi ciang a nin neih zawh 14 le 15 na pel kei un la. Tua sang a ticha zaw ding na ut uh leh na nin neih zawh uh ni 10 pan na om khawm vo, tua hi leh bel maw. Pia panga le. Khat khit ci mai. A kan khit. A kan. kan zawh kal khat khit hi le bel i ngah baih mahmah cih dan gen nuam hang ei maw. Ina tua i leh, ok, tun a thumna bang gen ding i hiam cih leh, dena pen numeite i nopsak dan gen khin, tua khit tak ciangin ah nau nei baih nading design gen khin maw. A thumna pen bang gen ding i hia leh? A diakdiak pasalte na nopsak dan maw. Lunggulh nopsak dan. Ok. Pasalte i lunggulh dan, pasalte i nopsak dan a style pen hi le bel maw, i bang a le cowgirl ci e maw. Cowgirl style ci na. Hih pen pasalte i lunggulh maw, ina bang hang hiam cih leh hih cowgirl style i cih limlim a le pen bel numeite pen a tungah om hi mawk e maw. Ina tua pen a tamzaw pen ei Zomi ngeina ahi ta leh, ei mahmah ta leh zong kipan ngei lo ei pasalte maw, pasalte i pat bek kingak ci ni ei maw. Ina tua i cianga pasalten pen amau bekbek in pan hi lo dina numeite i pat ding zong lunggulh dan ci. A man hi a si. Numeiten zong pan zel ding maw. Tua pen numeite zong om ngingu lo. A lim lak photphot diau le lo. Tua a lim kong lama khuapihte khat, khuapihte khat cina. A khua bel gen kei ni. A khua bel gen kei ni ci khuapihte. A mun gen lo ding ling thuk hi a ci. Nupa nih kiteng thak in a tua leh a lawmnu mitsi de duai ciang a lawmpan a bang ci a si maw a ci leh a lawmnun thui si suk o, no pasal ua kai ve. Tua dana numeite zong nopna sak lua tu le zong tua dana misi bang a misi del dul lo. Ok. Tua le khau ka. Lakin mate. Lak nai. Ok, hi dan maw. Numeite hi dan zong pasalte nopsa ci ve bua. Ciamteh bo le. Hi pen nupite sep ding dan hi. Hi na gentehna in ah papiten pen la lunggulh in ah, a hang amau pen gentehna deih lo pen a kawng khawng uh na ding maw. Tua dan ahi a le pen numeite in ah i pasal i utna la thei ding in ah en khat veivei pen pan zel ding maw. In ah tua le hi dan in ah om leng lem hi ci pasalte pen khat veivei ciang i a thak suahsak ding maw. Tua hi kei le pasal a tamzaw pen nabu hi maw, ka hi cianga amau pen lim zong a tuamtuam en thei e numeite sang maw. Tua hi cianga amau a muh dan lua zong sin nuam ci e maw. Tua hi na hi tawh kisai a pen bang gen nuam i hiam ci le nunga tua nupi khat i a gen mate dawtet tha i genna hi na. Papi khat pen, papi nga khawng hinte amau pen hi mizawng video maw, puansilh lote en en in ah tua le tua papi khat in ah a piara pa ci a sang, amau pen sang a a en dan hi na. Tua a piara pa uh inn a tun tak cianga tua video sunga om dan a, a zi a lem in ah a nap sawm ai sawm le a sung niam in lua ci. Tua in cianga i gen nopna pen mate papi pawlkhat hi zalong nupi zong a san nuam om thei e maw. Tua dan pen amau tua dan om ding ciang a sawp siang siset uai ve. Hi tawh a kizom a kizawi tua ni na bang gen nuam i hiam ci le nupa limlim pen suak taktak a i om khop nop le a nop penpen a level i tun nop a le pen siangtho ding hi zau. I om khop ma i vante sawp siang ding, a kei le kisil, nitak lam kisil ding, lup ma kisil ding. I om khop ma sawp siang ding, i man ciang zong sawp ding. I van bek sawp ding hi lo, i kam sung, i ha, i lei, i leibalte zong kiat khe ding, i hate zong hoih taka nawt ding. Tua hi le pen bel bangci diam, za a za a nopna pen kitung baih e maw. Gentehna om khawm ding khat khawng a kam na nam se le tua in pen i feeling tampi tak auhsak beisak e maw cih dan hi na. Ina dena dana ama muh dana a test nuam pawl kha om ina tua dan cek a zite um na siangtho lo pawl kha te a pasal na siangtho lo pen lem vet lo hi manina. Hi pen om khop nading bek ahi kei maw, cidam ngiat nading, nupite i tai sung a dam nading, ningang i neih loh nang zun sip cih dan mate, infection cih dan a lut loh nading ina maw, pasal nei lote, numei a kici limlimte maw, i siantho ding kisam. Ciang numeite bek hi lo, pasalte zong a tamzaw pen ei pen vun ki-at lote i cia, pasal ta zong namsia mahmah thei maw. Ina siantho ding cih tua a zom ina gen nuam hang ei. Ina tua i le a lina a pen bel bang i gen tam maw. A lina pen bel side by side maw. Side by side cina hi pen bel koi ci gen ding hi a. I zingsang khawng maw, zingsang khawng pen dian vanvan ding, kilok vanvan ding khawng lem lo e, tua dan ciang a pen hi na kikawi ding mate, i cite kithih ding ina mate, omkhawm hithiat ding suak ve maw, hi side by side cih pen maw. Ina tha tua zah pia zat kul lo suak ve maw, tha tua zah pia zat kul lo. Gentehna i zi pe, i zi khawng ngap pha lo, ahih kei leh i pasal ngap pha lo cih ciang a zat ding maw, side by side kici na. Hih pen bel numeite i gentehna na, i numeite bang hih tai sung khawng dam lo cih dante khawng a ding a hoih ina mate, a lim tawh en nuam ten Google, YouTube pan nen vo maw, side by side kici maw. Ina tua i le a ngana ah maw, a ngana ah pen pawlkhatte pen omkhawm ina a zi man ngei lo cih dan om e maw. Tua dante a pen bang style tawh omkhawm ding hiam cih le pen, bang style tawh omkhawm ding a le. Face down maw. Ha, face down ci e. Mate, face down a cih pen bel hi bang a le, dena doggy style tawh kibang pian. Ahi hang a face down cih ciang i bang a le a lim tawh i numeite pen a lu pen hiah lei a hi ci suk ding e. Dena doggy style ciang a pen lei bet mate, dana a mina tua ciang a pen numeite i a lu pen maw, hua lamah, lei lamah, hi ci ngat ina. Tua hi mun a pen amau a khe uh zong cip thei. Ahih kei leh khek zong kal ka thei ahih tak ciang a pen bel mate, gentehna na van. Dan maw. Hi pen hi lo. Ok. Ina, phamawh kei. Om lo pak. Ina hi mun a pen bel hi no face down na ci leu cin maw, face down hi style pen tak ciang a pen numeite pen hiah lei lakah hi ci kingap suak ve, tawmna khup lup ci ding maw. Tua dan pian suak ve maw. Ina a khete zong cip thei ahih tak ciang a maw, gentehna a van uh zong i pasalte a zong a deih dandan vua amau tep thei ahih kei leh, hi dan a omkhopna in pen man baihsak maw, man baihsak ahih kei leh a nopna hi i a man ngei lote zong hi dan a om le maw, man thei cih maw, tua gen nuam hang ina hi dan khup lup suak ve, numeite khup lup. Khup lup maw. Bok. Khup, kun. He, kun. Ina ciang hi dan a zong khup lup le zong kika. A zenzen a khup lup a le la, hi amau i si khong, i zunbul nuai maw, i hi taka pen lukham maw, dial maw, phah ding ci dan tua dan hi le zong maw. Safe ina. Hi zong pen bel hi face down style zong pen a nih tua ka nopsa ci maw, tua gen nuam hang ina. In a gaite om dan ding maw. A gaite, a gai na zi bang naupai ahih leh koi dan a dawm ding na hiam cih leh, hih naupai na tawh style bel gentehna omkhopna cian lua in nausia cih bel om lo ci maw. Nausia i cih pen bel nau i gil sungah ama khan ding zah a khan loh tak ciang a nausia cih bek hi na. Hih omkhopna a cian luat hang a nausia cih om lo. E hang nau pen bangci dia a kha khong tam nai lo na siavuante na hih na zi pen a naubu pen maw, naubu thanem ahih kei a le maw, cih dan a tuamtuam ong gen ua le bel i tuate pen kidop huai. Tua lo, mi cidam pongman khat a dingin bel naupai laitak a pen omkhawm thei ci maw, omkhawm thei hi ci. Ina omkhop ciang pen a sep penpen ahi a le bel a nunglam pan maw, nunglam pan hih ding ahih kei a le, koi ci ding nia, i nupite bang hi le, lukham lo, lupna khong len kawm ding cih dan maw, tua dan sep penpen in amau genna bel a yai luat leng maisak un la. Gai laitak a a sep penpen omkhop dan bang ci se a le, bang tawh hih ding ci se a le. Gen ngam lo. Hi na, gai laitak a omkhop a sep penpen bel kam tawh ci se maw. Tua bel i Ko ka sinna dan uh a kong gen uh maw, ko sin ka cih ciang ko a lettui a zang ka hih le ka hih lo bel, bangte no tawh kisai lo, hih sex education te i hong hilh ka sin dan uh ka cihna maw, in kai ciang a sep penpen ut le bel tua ding ci ei maw, ina, gai ciang nunglam pana om khoppih pen bel, 79% ina maw, a zite a gai ciang nunglam a ompih ina, 55% in bel tutsa a hih maw, tutsa a ompih hi cih khat tua tuni ina, gen nuam hang. Ina, hih munah pen, behlap luat ding zong om ken ahi zong ina mate. Nupa i cih limlim pen pawlkhat tena hih sex lam ka gen uh ciang, Pasian thu up lo, Pasian thu um khat na hi uh le hihte gen huai lo hi, kihhuai bang hiang ci e maw. Ahi zong ina Pasian thu um tampi, Pasian mai-ah sih dong, kiteng ding ci napi ina mate, a zi ngap lo, ahih kei leh a pasal ngap lo hang ina mate, kitel siam lo ina, a kikhen, a zawl leng tampi tak om e maw. Tua hang ina, i hih sex pilna pen nei leng gentehna ina, ei numeite ngap vet lo, i pasal ut ahih leh, en i bang zang thei, hih pilnate zang, i khut tawh i pasal a, i a lungkim nading bawl thei maw, i pumpi a mate, nate zang a mate, i pasalte lungkim nang kibawl thei. Tua dan mah, pasalte zong mate, amau a ngap kia le a zite ut nading, amau koi cih ding, a khut tawh hihsak ding maw, koi dan a a tap hihsak ding cih pen, hih sex pingya pen kisam lua e. Ei i van, i numei van, i pasal van kia bekbek zang a hih ding cih zong hi kei tuan lo maw. Hih gen ciang a val tawh kibang ahi hang, hih tel loh man ina mate, zi tawm khat ngap kei le a lungleng, a zawl leng tampi tak om. Tua khit tak ciang ina, sianthona, i siantho loh man ina, i zi nong kih, i pasal i nong kih maw, tua ciang i muh dan, i theih dan a kibat loh man ina, hih dan a piang thei, piang thei ahih man ina mate, hih, sex lam hat lohna tawh kikhen cih kuamah i om lohna, i kitel siam nading mate, ei i van a kizat theih kei la tawh, i Pasian hong piaksa, i khut i khe, i lungsim ngaihsutna tawh ngaihsun ding, ka zi lungkim nang, aw nem tawh hopih ding maw, koi cih ding maw cih tua maw, gen nuam hang ina. Tua khit ciang ina, numeite pen maw, pasalte sanga amau i a feeling a kah ding haksa mahmah maw, a man ding zong haksa mahmah. Pasalte pen minute 2 khawng, minute 3 khawng man ziau hi ci ve. Numeite pen minute 12 bang sawt ina, numeite i nopsak ding le a man ding i ut a le pen bel hih a sah kiu cih ciang bang om khoppih pah lo ding dah, zawt zawt ding cih dan e, koi dan a, i zol zol phot ding ai dia, koi dan kici a ia. Lo dia. He, tua pen thupi mahmah maw in, pawlkhat pasalte na, amau le nunga ka cih dan va, lem le khum thuah ziau ina, a zi man maw man lo cih thei lo ina, amah a man cianga pasalte pen ci a tam zaw, a man cianga pen ihmu suk pah, ai kei le a lung uh kim tai cia amau, a lawmnute uh pen leh ngat ziau, ai kei le awlmawh nawn lo. Numeite pen tua dan hi lo ina, a man tak cianga pen a lungsim uh tek tua zaw tham lai ta, hopihpih ding, kawi ding, nam ding cih khawng ut hi ci e maw. Ko bang tua tintan ka man khia duh ka pa bang uh bel si, i bang a le, tua dan khawng, a man ciang khawng khawng en pahpah lo e maw, ci se. Ci dan tua dan a hi dan a, a man khit phet khawng en hei hai lo. Ai, ci dan hi na. Numeite ut lai pipi ai kei le ut lo pipi om khop nai na maw, a kigen thei lo lungsim natna piang thei. Tua mah banga numeite zong hih a nopna, hih sex pingya pen a nop mahmahna hoih takin a i nupa ina a khansa nupa tuak pen bel, bangci ding ei a, ki-it zong kilem ci maw, kilem ina zong no suah tektek ci e maw. Ina, tua khit tak ciang ut lo pipi a om khawmkhawm nupate pen bang hi le pen a zite nina zan tun ding khawng lau cih dan e. Numeite pen maw bangzah taka a yong tam hiam cih le maw. Hi depression tampi tak ngai ve tua pen. He, tua a ut lo lo pi a om khawmkhawm na ina maw. Ina, i a tua hun ding lau di ta cia maw. Ha, highway ge cia maw tua bang beng am se ne. Ina, nunga tua i siamanu i genna khat a bang bang ci lai hiam cih le. Numeite pen ci a pasalte na, pasalte na nungngat ina hi dan a gente nang kawi di ve le lo. Hi dan ko bang a nungngat ci ni. A om khop pi pen, amau a lungsim ua pen. Hi ka om khop a man khit tak ciang ina, ka puan sawpsa khep ning, ai kei le ka inn khiat ning ci na a lungsim uh tampi tak om ci e maw. Numeite pen om khop kawm nangawn a ngaihsutna tampi tak om. A nasep ding bek bek uh. Tua hi ciang a pasalte na na zite uh pen, za a za no tawh na om khop uh cia a lungsim a om ding, a man ding na deuh le pen. Bang a le innsung nasepte zong huh ding maw. Tua khit tak ciang ina, hi om khop ciang a a lungsim uh, nang kiang a om theih nading na, na kingaih lai thute khawng uh gen pih ding na, na itnate uh gen ding, a lungsim a dang a a pai loh nading a maw. Tua dan pen no huh thei hi uh teh cih tua gen ei. Nang na behlap nop om dia. Thupi sa peuhmah ngei. Tua hi ciang a i zite khawng pen zummawh thugen leng. lupkhoppih ding lian khawng bek ngaihsun lo ding in ah nasep zong huh zel ding e. Amah a nasep i huh loh ciangah amau innsung nasep khempeuh a tavuan uh hong hih luat liang ciang amau tua ei i lupkhoppih ding khawng a lungsim om nawn lo in tua pen amau a dia van gitpi khat zong suak thei e maw. In ah a diakdiak ei Zomite pen a tamzaw za ah 90 bang pen innsung nasep pen numeite sep ding dan bekbek a tuan. Tua zong i khialhnapi khat. Tun bel hi USA a bel kitelsiam tek ta in ki-um in company zong kisem khawm tek. I sip zong kilaih tek maw. In ah tua bel tampi tak kilamdang ta in um in. A yang a tua ci nai lo khak zenzen i om leh cihna hi e. Ei sang Facebook khawng a hi leng lah lai khat gual khat at pei leng zong lah tu ciangciang hai hong sa vive hi na. Kuamah zong a cian kipiak le kithuhilh hun zong hi kei maw. In ah na neu lai in na khai ni ci ei cih pian vive khawng kiza zaw ei cia ei Zomite sungah maw. In ah a tawpna hi i ka siamahte uh gen khat a bang om lai hiam cih leh i na zi pen ong hanghang luat a le maw, nang pen hi sex lamah hoih taka a man dong maw, no i hih thei lo hi teh ci maw, pasalte kiangah ta na neih zenzen uh hanga pen na zin nop a sa hi lo maw. Numeite zong kei kiangah zong lai tampi tak ong kikhak e. Ta thum bang nei in tua a nopna a tui pai a cih khat vei zong khansa ngei keng ci e maw. Tua hi na tua dan ahih ciang pen numeite pen hanghang e. Tua hi ciangah hih sex i manphatna a hoih in a zang siam leng Pasian in a ong piak pen i cidam nading le i nupa ki-it nading ahi ve i zat siam le maw. Tua hi ciangah hih hoih taka i nupa kilungtuak in a tua a nopna pen i khansa tak ciangah pen i lungsim i pumpi ah tua van gik dam lohna a hoih lo siavuante i ong kuhtah theih lo maw. Tua khempeuh a paikhia hi mawk ahi ve maw. Tua hi ciang na zi a hanghang a le nang a kisam pasal pi tah nai lo maw. Na pasal a kitomtom a le zong a lungkim zo lo cih khat hi gei. Aw le. Ei, mitsi deda lo ding maw nupi paw. Aw, khat om lai hei tua na gen leh. I nupa khawng khat veivei ciang a maw, ei le ei kimangngilh dan a om ding ci a gen dena. Ka tate nong phawng kha leh cih dan khawng e. Tua dan a lungkhamna tuamtuam om lo a mate za a za suakta om khop zel ding kisam cia hun la zel ding e dena. Tuni pen i tate pen a pute kiang kha maw ai kei le cin appointment kila ngiat ding. Pongman om khopte dan hi lo a maw. Tua hi le pen hih a nopna, zumna, lungkhamna, ngaihsutna, dipkuatna ci om lo a maw. Hoih taka om khop zel ding maw. Tua appointment kilak ding maw. Tua thupi mahmah ci ei leh. Lungdam lua. Tuni ai tua teng ci phot ni aw le guai. Man bel a dang lak nawn kei ni ngei. Kem khin kian. Okay, bye. Bye bye.